Withholding nothing. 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 Bitte. Halleluja. Er ist wunderbar. Er ist wunderbar. Dieser großartige Gott. Halleluja. Hey. My God. Saint-Esprit, prends le contrôle. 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 Woo! Prends le contrôle. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. My God, my God, my God, my God. Hallelujah. C'est toi, Jésus. Nur durch dich, Vater, können wir das werden, was du gegeben hast. Halleluja. Hey, Marebo Sotoko Yabasete. Mera Baba Broko Yabarete Sete. Le grand Dieu, le Seigneur des Seigneurs, le Roi de Rois, le Prince de la paix, la force de nos vies, la joie de nos cœurs, l'homme de Galilée, le Dieu Tout-Puissant, le Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Hey, my Lord, my Lord. Gloire à toi, Jésus, pour ta grâce, pour ta puissance. Je veux libre entre tes mains, Seigneur. Tu peux m'utiliser. Je me livre dans ta
Je me livre Alléluia. totalement. Gloire à toi, Seigneur. Tu peux Jésus, du m'utiliser. kannst mich benutzen, Vater. Je me livre Benutze mich, Jesus. totalement. Tu peux m'utiliser. Tu peux m'utiliser totalement. Utilise-moi totalement. Benutze mich total. Benutze mich total. Benutze mich total. Halleluja. Alléluia. Merci Jésus. Merci Seigneur. Oh, que ta grâce soit sur nous, Seigneur Jésus. Que sa grâce, seine Gnade soll auf uns sein, im Namen Jesus. Que sa puissance soit au milieu de nous. Le Saint-Esprit nous guide en ce moment favorable que tu peux avoir. Rentre dans l'intimité. Geh in Intimität mit Gott. Geh hinein in dieses Gespräch. Der Vater will dich führen in Gebet. Geh in diesen Gebet. Er leitet und führe dich da rein. Er will, dass du da reinkommst. Er möchte, dass du ihn siehst. Er sitzt mit dir am einen Tisch. David sagt, du stellst einen Tisch vor meinen Gegner. Wer stellt diesen Tisch? Es ist Gott selber persönlich. Er stellt diesen Tisch für dich. Oh, damit die Gegner sehen können, was er tun kann im Gebet. Was er machen kann, wenn du sprichst. Was er machen kann, wenn du ernsthaft betest. Was er machen kann, wenn du das Wort, wenn du deinen Mund öffnest. Das, was Gott machen kann vor deinen Gegner. Er will mit dir heute reden. Nimm Zeit im Gespräch. Nimm Zeit in Anbetung. Nimm Zeit im Gebet, mit ihm allein zu sein. In einer Zeit der Intimität, wo keiner euch stören kann. Wo die Liebe fließt von Mann zu Gott, von Gott zu Mann, von Gott zu Gott. Weil diese Liebe ist die Stärke, die du brauchst, in diesem Moment, ihm zu begegnen. Er ist wahrhaftig Gott. Er bleibt Gott. Er ist Herr. Hey, my God. I give myself away. Hey, Mareba Baba Sele Mokoya Basete. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself with all I have. Sei gelobt, All Vater. I have. Sei I gelobt, give Vater. myself away Sei so gelobt, you Vater. Hey. sing. I give myself away. You can sing all of Er ist me, wunderbar. Lord. Sein Name ist Oh, Jesus. you can have Halleluja. all, Lord. Halleluja. So you can use me, so you can change me. You can Bete, transform me. bete, I bete, give bete. myself. Preise ihm, er ist Gott. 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 So you Halleluja. Halleluja. can use me. Der Herr öffnet den Himmel für dich. Le Seigneur ouvre le ciel pour toi. Il ouvre le ciel pour toi. Er öffnet den Himmel für dich. Donne-toi, donne-toi. Gib dich komplett an Herr. Körper, Geist, Seele an Jesus Christus. Ein neuer Wind weht in diesem Monat Februar. Der Herr will viele Leute wach machen. Wach machen in der Gemeinde, die eingeschlafen sind. Wach machen an Christen, die aufgegeben haben. Wach machen an die Menschen, die nicht mehr an diese großartige Kraft glauben können. An seine Macht, an sein Wunder, an die Veränderung der Menschen. Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui qui veut te changer, te transformer. Il veut te faire réveiller ce mois de février. Le Seigneur veut te faire réveiller. Il veut te ramener quelque part, afin que tu saches qu'il est capable de tout. Il est capable de tout. Rien n'est impossible à celui qui croit. Rien n'est impossible à Jésus-Christ de Nazareth. Rien n'est impossible. Nichts ist unmöglich an den der glaubt. Nichts und nichts und nichts. Halleluja. Sein Name ist Jesus Christus. Er ist über allem. Er ist über allem. Halleluja. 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 Danke, Jesus. Danke, Jesus. Vater, in dieser Atmosphäre wollen wir bleiben. In deiner Gegenwart wollen wir bleiben. Erfülle uns weiterhin von dir, Herr.
Heiliger Geist, nimm so viel Platz in uns. Nimm so viel Platz in uns, Vater. Nimm so viel Platz. Nur du allein kannst das geben, was wir im Leben brauchen. Wir bitten dich um deine Hand in unsere Ehe, in unsere Kinder, in unsere Familie. Wir bitten um deine Hand in unsere Kirchen, überall auf der ganzen Welt. Kirchen, wo vielleicht Probleme sind, auch die, die vielleicht finanzielle Probleme haben. Wir lassen die alle in deine Hände, alle Gemeinden der Welt, alle, die vielleicht auch im Geist schwach geworden sind. Wir bitten, Vater, dass dein Geist einen neuen frischen Wind gibt, dass dein Geist eine neue Besalbung schenkt an die Gemeinde überall auf der Welt, damit du allein Herr bist und herrschen kannst. Im Namen Jesus. Du bist Gott und du wirst Gott bleiben. Danke für alles, was du tust. Wir preisen loben deinen Namen. Dir gebührt alleine die Ehre, Herr. Dir gebührt allein die Ehre, Herr. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus Christus. Au nom de Jésus. Amen. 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 Wir gehen kurz in das Wort. On va rentrer dans la parole. Si tu veux. Okay. On va rentrer un peu dans la parole. Wir gehen kurz in das Wort. Je veux qu'on comprenne quelque chose Ich très möchte, bien. dass wir etwas sehr gut verstehen, Que l'Éternel va nous donner aujourd'hui. was der Herr uns geben wird heute. La parole d'aujourd'hui, notre thème c'est Unser heutiges Thema ist Bethel, Bethel, la maison de Dieu. das Haus Gottes. La maison de Dieu. Das Haus Gottes. Qu'est-ce qu'on peut faire dans la maison de Dieu? Was kann man im Haus Gottes tun? Jésus-Christ a dit ceci Jesus Christus sagte à Matthieu. in Matthäus, Je ne sais pas si on peut mettre ça. ich weiß nicht, ob wir das haben, Matthieu 21, Matthäus verset 21, 13, 12 Vers à 13. 13. Comme je lis en français, je dois m'en prendre. Matthieu 21, Matthäus 21, 12 à 13. 12 bis 13. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt, Die Bible sagt, Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassait tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. und Jesus ging in den Tempel Gottes hinein und trieb alle hinaus, die im Tempel verkauften und kauften, Il renversa le table de changeurs und stieß die Tische der Wechsler um et les sièges des vendeurs de pigeons. und die Stühle der Taubenverkäufer. Verset 13. 13. Il leur dit, il est écrit, Er sprach zu ihnen, es steht ma geschrieben, maison, mein ma Haus, maison mein Haus sera appelée une maison de prière. soll ein Bethaus, ein Gebetshaus genannt werden. C'est lui qui ne croit pas Der nicht glaubt à cette parole. an dieses Wort. Jésus n'a pas dit, Da hat Jesus nicht cet gesagt. temple Er sagte nicht, ou cette église. dass Il dieser a dit, Tempel, ma maison. er sagte, mein Tempel. Alléluia. Il dit, ma maison. Er sagt, mein Haus. Ma maison. Mein Haus. Je répète. Er sagt, Verset 13. Hein. 13. Il leur dit, er sagt, il est écrit, es steht ma geschrieben, maison mein Haus sera appelée une maison de prière. soll ein Bethaus genannt Mais werden. vous, Ihr aber vous faites une caverne de voleurs. habt eine Räuberhöhle daraus gemacht. La maison de Dieu, Das Haus Gottes c'est l'endroit de prière. ist ein Gebetshaus. Une église qui ne prie pas Eine Gemeinde, die nicht betet, comme il se doit, wie es sein c'est une muss, église qui va mourir à petit feu. ist eine Gemeinde, dessen Feuer sterben wird. Petit à petit, Langsam aber sicher wird das Feuer löschen. l'esprit Denn der Geist et la force qui est dans cette église und die Kraft, die in der va Gemeinde commencer ist, à partir. wird weggehen, Parce que la vie de prière n'est pas là. weil das Gebetsleben nicht da ist. En fait, je vais expliquer après la prière, c'est quoi. Ich möchte erklären, was das Gebet ist. Je veux dire ceci. Ich möchte sagen, Si nous lisons premièrement notre premier verset, je Wenn wir crois unser- c'est Romains 13. wenn wir in Römer 13 lesen, unser erster Vers, Si on voit Romains 13, Römer 13, la Bible dit ceci. die Bibel sagt, On va lire ça. Je dois chercher. Romains 13. Römer 13, La Bible dit ceci. die Bibel sagt, Romains 13, verset 11. Vers 11, La Bible dit, die Bibel sagt, cela importe d'autant plus que vous savez en quelque temps, nous sommes, c'est l'heure de vous réveiller, enfin que de vous réveiller du sommeil, car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru.
Und dieses sollen wir tun, als solche, die die Zeit verstehen, dass nämlich die Stunde schon da ist, dass wir vom Schlaf aufwachen sollten. Denn jetzt ist unsere Errettung näher, als da wir gläubig wurden. Réveillez-vous de votre sommeil. Wach nochmal aus dem Schlaf. Arrête de dormir. Hör auf zu schlafen. Dans ces temps que nous passons, ce n'est pas le temps pour dormir. Diese Zeit, die wir durchgehen, ist keine Zeit zum Schlafen. Cette année, je répète encore ce que j'ai dit au premier culte. Dieses Jahr, und ich wiederhole, was ich im letzten Gottesdienst Cette année, gesagt c'est habe, l'année de formation pour bien, pour se revêtir de Jésus. es ist ein Jahr der Ausbildung, der Vorbereitung, wo wir Jesus anziehen Parce que müssen. l'année prochaine sera l'année de guerre. Denn nächstes Jahr wird ein Krieg sein. 2022 sera 2022, une année de guerre. es wird ein Kriegsjahr. Parce qu'il y a 3 fois le 2. Il y a plusieurs 2, pardon. Il y a 3 fois 2, ouais. Weil es mehrere Zweien in dem Jahr gibt. C'est important de savoir ça. Das ist wichtig, das zu Une wissen. année qui ne sera pas facile. Ein Jahr, was nicht einfach Si tu sein crois wird. que cette année était facile, l'année prochaine, vous allez voir. Wenn du glaubst, dass dieses Jahr einfach war, dann wirst du nächstes Jahr Alors, il sehen. faut se préparer à tout. Das heißt, du musst auf alles vorbereitet Te sein. préparer spirituellement. Geistlich vorbereitet C'est sein. l'année pour mûrir, pour grandir. Es ist ein Jahr, wo du wachsen C'est solltest und l'année que tu reifen solltest. dois comprendre que la prière est quelque chose de capital pour ta vie. Und du musst verstehen, dass das Gebet etwas sehr Wichtiges für La dein Leben prière, Das Gebet. c'est quelque chose qui peut te changer demain. ist. Ist etwas, was dich morgen verändern La kann. prière, Das Gebet c'est la seule chose qui peut nous ramener facilement vers le Père. ist das Einzige, was uns mit Einfachheit vor den Herrn bringen kann. La prière, Das Gebet c'est un principe divin. ist ein himmlisches Prinzip. La prière, Das Gebet c'est parler avec son Créateur. ist mit seinem Schöpfer zu sprechen. La prière, Das Gebet c'est une conversation entre l'homme et son Dieu. ist eine Unterhaltung zwischen Gott und dem La Menschen. prière Das Gebet est aussi une conversation entre 2 amoureux. ist auch ein Gespräch zwischen zwei verliebten Menschen. Oh, quand on est amoureux, les paroles qu'on parle est en train d'affecter l'autre et l'autre affecte l'autre. Wenn wir verliebt sind, dann die Worte, die du der Person sagst und die du zurückbekommst, die beeinflussen euch. Quand je dis Bethel, c'est parce que la maison de Dieu, c'est une maison de prière. Wenn ich sage Bethel, das Haus Gottes ist ein Gebetshaus. Beth veut dire maison Bet heißt B-E-T, et heißt Haus. elle veut dire Elohim, donc Dieu, maison de Dieu. Und El heißt Elohim, das heißt Haus Gottes. Elle est toujours pour Elohim. El heißt immer Elohim. Quand on dit Michael, le Wenn man- L là, c'est toujours Elohim. Wenn man sagt Mikael, El bedeutet Elohim. Tous ces noms que vous voyez dans le ciel, les anges, ils ont, c'est le nom de Dieu. C'est une partie. Dans l'ange a une petite partie que Dieu a donnée par rapport à son nom, à ce qu'il fait. Und die biblischen Namen, die mit El enden, der Engel, ist ein Teil Gottes, der in diesen Engeln ist. Alléluia. Alors, la vérité, c'est quoi? Die Wahrheit ist, Jésus-Christ rentre dans le temple. Il remarque qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Jesus kam in den Tempel und bemerkte, dass irgendetwas nicht stimmt. Il y a eu des vendeurs de pigeons. Da waren Il y a eu plusieurs Taubenverkäufer, gens qui sont venus vendre. Leute, die verkaufen. Ils ont oublié pourquoi ils sont dans la maison de Das heißt, Dieu. die haben vergessen, warum die ins Haus Gottes gekommen sind. Être dans la maison de Dieu, Wenn du ins Haus Gottes kommst, c'est une grâce. das ist eine Gnade. Être un chrétien, Ein Christ zu sein, c'est la grâce. ist Gnade. L'évangile, Das Evangelium c'est la grâce. ist Gnade. La bonne nouvelle, Die gute c'est la Botschaft grâce. ist Gnade. Parce que normalement, Denn tu normalerweise n'as pas droit d'écouter une bonne nouvelle. hast du gar kein Anrecht, eine gute Par Botschaft zu hören. rapport à la vie que tu vis, tu n'as pas le droit d'écouter une bonne nouvelle. Mit dem Leben, was du lebst, hast du gar nicht das Recht, eine gute Mais Botschaft zu Dieu hören. a accepté Aber Gott hat es de akzeptiert, laisser le ciel den Himmel zu pour te verlassen, donner une bonne um nouvelle. dir eine gute Pour Botschaft te zu geben, dire que c'est encore um possible. dir zu sagen, dass es noch möglich C'est pour ist. cela l'évangile. Deswegen das La Evangelium, force de die l'évangile. Kraft des La Evangeliums, force de la grâce die Kraft der se Gnade trouve à la croix. ist am Kreuz. Sans la croix, Am Kreuz, il n'y a pas la force de l'évangile. da ist nochmal die Kraft des Evangeliums. C'est là où ce que Satan a été vaincu. Am Kreuz wurde der Teufel besiegt. C'est là où ce que tes faiblesses a été changées en force. Und da wurden deine Schwächen in Stärken C'est là où ce umgewandelt. que ta pauvreté a été changée en richesse. Da, wo deine Armut in Reichtum gewandelt C'est là wurde. où ce que les choses qui ne marchaient pas commençaient à marcher. Da, wo die Dinge, die nicht funktionierten, ihren Lauf genommen haben und C'est là où ce qu'il funktionieren. y avait le soir, mais il y a la nuit qui est venue. Le ténèbre est venu parce qu'il y a quelqu'un qui portait tous les péchés et pourtant lui-même il n'était pas pécheur. Da, wo tagsüber eine Finsternis kam, weil der keine Sünde hatte, deine Sünde auf sich getragen hat. La prière. Das Gebet. Mais la prière, Das Gebet. en fait, c'est quoi? Was ist es? Jésus, Dieu personnel, Jesus oder Gott quand il a persönlich, créé l'homme, als den Menschen schuf, dans l'homme, il a mis Ève. im Menschen hat er El Écoutez-moi, cette getan. affaire, c'est très important. Hört gut zu. La prière va t'aider. Je veux t'expliquer la prière. Das Gebet wird dir helfen und ich Tu werde dois dir savoir erklären. quelque chose de très Du important. musst wissen,
La prière, Das Gebet c'est quelque chose qui ramène le ciel sur la terre. Das Gebet bringt den Himmel auf die Erde. Dieu voulait quoi? Gott En wollte, créant Adam, als Adam schuf, il fait pas Adam avec des métals ou bien avec d'autres instruments. hat Adam nicht aus Metall oder so geschaffen, Mais il prend la terre. aber nimmt die Erde. Pourquoi Dieu prend la terre? Warum nahm die Erde? C'était pour expliquer Zu erklären, que cette personne que je suis en train de créer, diese Person, die ich kreiere, je le fais déjà au système de la terre. ich kreiere ihn im System der Je le Erde. crée comme j'ai fait le monde. Ich kreiere ihn, wie ich die Welt kreiert habe. Avant, Dieu a créé le monde. Bevor das der Herr Maintenant, die Dieu Welt crée kreiert l'homme. hat. Und jetzt hat der Il Herr den Menschen il gemacht. prend simplement ce qui était de la terre. Er nimmt die simple Erde Et de la terre, und von der il Erde forme l'homme. formt er den Pour Menschen, dire quoi? zu sagen, Toi, tu vas dominer sur la terre. du wirst über die Erde Tout dominieren. ce qui se tient sur terre, toi, tu dois dominer. Alles, was auf der Erde ist, du musst es C'est pour cela, dominieren. Adam, quand il était créé, Deswegen, als Adam il kreiert wurde, parlait, tout ce qu'il parlait, Dieu a grillé sans même demander de questions. alles, was er sagte, Gott hat es angenommen, ohne Fragen zu stellen. Pourquoi? Warum? C'était plus une affaire de prière, Es war nicht mehr nur das mais c'était Gebet, plus loin que la prière parce qu'il y Aber avait noch weiter. il y avait une combination totale avec weil Dieu. das war eine Kombination mit Gott. Il n'avait même pas besoin d'appeler Dieu, Dieu venait seul. Adam musste Gott nicht mal rufen, Gott kam von alleine. Alléluia. Cette autorité, Dieu nous a donné de la prière. Und diese Autorität des Gebets hat der Herr uns Dieu venait gegeben. lui-même. Gott kam allein, von La alleine. Bible dit chaque soir, Die Bibel sagt, Dieu jeden venait parler Abend avec Adam. kam Gott und sprach mit Adam. Vous comprenez ça? Versteht ihr das? Dieu est déjà un Dieu qui aime la conversation. Ça veut dire qu'il aime bien qu'on parle. Quand tu pries, que tu parles. Gott ist jemand, der das Gespräch, den Dialog liebt, wenn Alors, du redest. und alors dans le betest. jardin d'Éden, on a perdu ça. Und im Garten eben haben wir das verloren. Quand on a perdu ça, Als wir das verloren la haben, vie de prière, das Gebetsleben, la parole entre l'homme et Dieu das Wort zwischen Gott und Mensch, a été coupée wurde nochmal à cause du gestoppt, péché. wegen der Sünde. À cause du Wegen péché, der Sünde. ta prière peut Dein perdre Gebet sa force. hat nochmal Kraft verloren. À cause du péché, Wegen der Sünde tu peux faire des affaires, ça marche plus. kannst du Dinge tun und sie À funktionieren auf cause du einmal nicht. péché, Wegen der Sünde tu peux détruire toute ta vie. kannst du dein ganzes Leben zerstören. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr? La prière est alors pourquoi? Was ist das Gebet? Quand maintenant on a, Dieu a vu que, comment dire, quand Dieu a vu que l'ennemi Satan est rentré dans un animal, Als der Herr sah, Le dass serpent. der Teufel in ein Tier reingegangen ist, in die il y a eu un Schlange, problème. da gab es jetzt ein Problem. Je vais vous dire un secret. Ich möchte euch ein Geheimnis sagen. Dieu ne agit pas sur terre sans un homme. Gott agiert auf der Erde nicht ohne einen Menschen. Dieu ne peut rien changer sur la terre Auf sans der Erde un kann homme. er ohne einen Menschen nichts verändern. C'est pour cela que ta prière est importante parce que Dieu cherche à qui je peux faire ici en Allemagne, qui je peux toucher afin de changer l'Allemagne. Il cherche. Deswegen ist dein Gebet wichtig, weil der Herr sucht, wen kann er berühren, wen kann er verändern für dieses Land. La prière est à faire avec, la prière c'est premièrement en esprit et deuxièmement en vérité. Das Gebet ist in erster Linie im Geist und in zweiter Linie in der La Wahrheit. prière on la fait pas avec un mauvais cœur ou bien on est en train de murmurer, ça ne marche pas. La prière a la puissance dans la vérité et dans l'esprit. Man betet nicht, wenn man gerade am Murren oder am Klagen ist oder mit einem schlechten Herzen, sondern wirklich in der Wahrheit. Alors, quand on a perdu ça, parce que l'esprit n'a pas le droit de rentrer dans... il ne peut pas parler sans rentrer dans un corps. Und als wir das verloren haben, weil der Geist kann nicht durch einen Menschen sprechen ohne einen Écoutez-moi Körper. très bien. Hört zu, Satan, der Teufel, il est rentré illégalement. er ist illegalerweise Mais comme reingegangen. il était déjà dedans, il est devenu légal. Aber weil er schon drin war, ist es legal gewesen. Pourquoi? Warum? Il a eu un corps. Er hat einen Körper bekommen. L'esprit, les démons cherchent toujours un corps. Dämonen, Geister suchen immer einen Körper. Ils cherchent un corps. Die suchen einen Sans Körper. le corps, ils ne peuvent rien faire. Ohne einen Körper können sie nichts C'est pour tun. cela que vous voyez un homme qui était bien, du coup il est devenu alcoolique. Il Deswegen- dort dans la rue, il ne rentre plus à la maison. Deswegen seht ihr Menschen, die normal waren und die auf einmal Alkoholiker werden, auf der Straße schlafen und nicht wissen, was sie tun. Une femme qui craignait Dieu, elle est devenue insolente, criait sur tout le monde, injuriait tout le monde. Eine Frau, die gottesfürchtig war, die wirklich unmöglich geworden ist, Leute anschreit und einfach Voilà. keinen guten Charakter hat. Genau. Il faut savoir qu'il y a quelque chose qui est rentré. Ihr müsst wissen, dass etwas reingekommen ist. Quelque chose qui est rentré. Etwas ist Et reingegangen. cette chose peut partir par quoi? Und wodurch kannst du diese Sache wieder Par la loswerden? prière. Durch das Et Gebet. Dieu ajoute, il y a d'autres démons, d'autres esprits doivent partir par la prière et le jeûne.
Und Jesus sagte, es gibt manche Dämonen und Geister, die man nur durch Gebet und Fasten austreiben kann. Sans jeûne, Ohne Fasten. prière seulement. Einfach nur Il y a Gebet. des sortes de démons qui ne partent pas. Da gibt es bestimmte Dämonen, die dich nicht verlassen. Vous comprenez ça? Verstehst Donc la du? prière Das heißt, das a une Gebet capacité de changer complètement ta vie. hat die Fähigkeit, dein Leben komplett zu verändern. Celui qui ne prie pas chaque jour, Der nicht jeden Tag je te betet. dis, tu es malheureux. Ich sag dir, dir geht's schlecht. Pour rien du tout. Für nichts. Ça te coûte quoi de dire à Dieu, gloire à ton nom. Je te dis merci pour cette journée. Gloire à toi, Jésus. C'est Was fini. kostet es dich, den Herrn zu loben, zu sagen, danke für diesen Tag, gelobt seist du. C'est fini. Das Je war's. laisse ma journée entre tes mains. C'est la prière. Vater, ich lasse meinen Tag in deiner Hand. Das ist La das prière Gebet. n'est pas crier, sauter. Das C'est pas Gebet ça. ist nicht zu schreien und zu springen. La prière doit venir de ton cœur. Es muss aus dem Herzen kommen. Et vous savez ce qui s'est passé? Und wisst ihr, was Quand passiert ils ont ist? tout perdu, Sie haben alles verloren. Jésus a fait quelque chose. Dieu a fait quelque chose de bien, pardon. Gott hat etwas Gutes Il a getan. dit à la femme, ta sémence va écraser la tête de l'ennemi. Er sagte zu der Frau, dein Samen wird nochmal den Kopf des C'est une des Feindes. meilleures bénédictions zermalmen. qu'on a eues. Malheureusement, c'était une malédiction aux yeux des humains, aux yeux de Satan, mais c'était une bénédiction pour toute l'humanité. Das ist einer der größten Segen, den wir empfangen haben, auch wenn es wie ein Fluch aussah für den Feind. Ah, Dieu avait tout préparé. Gott hatte alles C'est vorbereitet. pour cela. Deshalb. Dieu ne pouvait pas venir détruire l'ennemi Satan comme ça avec ses propres mains. Konnte Gott nicht einfach auf die Erde kommen und den Feind mit eigenen Il Händen doit venir nochmal légalement. zerstören. Er musste nämlich Toi, tu es un legalerweise kommen. fils ou Du bist- une fille du royaume. Du bist ein Sohn oder eine Tochter des Königreichs. Tu dois savoir que cette terre, Du musst wissen, dass diese Erde, Dieu t'a envoyé comme ambassadeur. Gott hat dich nochmal als C'est Botschafter à hier toi de hingebracht. marcher contre tout esprit. Und du musst nochmal gehen und wandeln gegen jeden C'est Geist. pas Dieu, Nicht Gott. c'est Dieu en toi. Gott in dir. Écoutez-moi bien. Versteht ihr? Les choses que tu peux changer dans la vie, ce n'est pas Dieu. Das, was du in deinem Leben C'est verändern Dieu kannst, en toi. es ist nicht Gott, Si Dieu sondern n'est pas en Gott in toi, dir. Wenn Gott nicht in dir ist, Tu ne peux rien faire. kannst du nichts tun. Tu vas prier. Du wirst Tu beten, vas crier. du wirst schreien, Ça va rien faire. aber nichts wird passieren. La prière, Das Gebet c'est une chose spirituelle. ist eine geistliche La Angelegenheit. prière Das n'est pas Gebet charnelle. ist nicht fleischlich. La prière est spirituelle. Das Gebet ist Parce que ce geistlich. que tu dis, c'est ce que le monde va comprendre. Weil das, was du sagst, wird die Welt Dieu verstehen. était très intelligent comme il est toujours. Der Herr ist wirklich sehr intelligent, wie immer. Il prend la terre. Er nahm die Erde. Pourquoi? Warum? Parce que quand la nature du Saint-Esprit rentre sur cette terre, Denn wenn die Natur des Heiligen Geistes auf die Erde kommt, in die vous ne Erde, comprenez pas. ihr versteht nicht. Quand le Saint-Esprit, Wenn der Heilige après Geist, que Jésus est venu, il a pris ce corps. so wie Jesus gekommen ist, er hat diesen Körper Il fallait angenommen. qu'il vienne légalement sur terre. Der Heilige Geist musste legalerweise auf die Sinon, Erde kommen. Bethel, la maison de Dieu, n'allait pas avoir la force. Sonst wäre das Haus Gottes kraftlos. Et Jésus-Christ est venu sur terre pour porter ce corps. Und Jesus Christus kam auf die Erde, um diesen Körper Il anzunehmen. a pris ce corps. Er hat den Körper Il a genommen. porté le corps que Er hat nous den avons. Körper getragen, den Vous wir jetzt savez auch pourquoi? haben. Warum? Pour qu'il soit légalement ici. Damit er legalerweise hier Dieu ist. ne fait rien sans l'homme. Der Herr tut nichts ohne den Alors il Menschen. fallait un homme Das heißt, es brauchte que einen lui-même Menschen, a créé. den er selber C'est pour geschaffen cela la hat. Bible dit, Deswegen sagt die tu Bibel, n'as pas voulu du hast nicht un autre gewollt sacrifice, ein anderes mais tu Opfer, m'as créé un corps. aber du hast mir einen Körper Il a pris bereitet. ce corps, Jésus, Und Jesus hat den Il a Körper porté ce getragen. corps. Er hat ihn getragen, pour que vous et moi, damit ihr und ich aujourd'hui, heute on a le droit quand on prie, das Recht haben, wenn wir beten, au nom de Jésus, im Namen que Jesus, toutes choses puissent mettre en genoux, que toutes choses soient à genoux, dass alles sich kniet und et que beugt toute langue confesse. und dass jede Zunge Quand on dit bezeugen toute langue, ça soll. veut dire dans Wenn man chaque sagt, pays que tu peux être. wenn man sagt jede Zunge, das heißt jede Nation, wo du sein Jésus kannst. rentre partout, Jesus geht überall dans rein, tous les continents, in alle en Kontinente, Asie, in en Asien, Afrique, in Afrika, disons en Europe, in Europa, partout en Australie. überall in Australien. La parole rentre. Das Wort geht rein. Jésus rentre partout. Jesus geht Et überall quand il rein. parle, Und wenn er spricht, tout le monde à genoux. alle sind auf C'est den pour Knien. cela que ta vie ne change pas. Deswegen verändert sich dein Parce que Leben tu n'es nicht, pas une femme ou un homme de prière. weil du nicht eine Gebetsperson bist. Si tu priais, Wenn du beten tu allais würdest, comprendre quel endroit où tu es maintenant là. würdest du verstehen, dass da, wo du Tu gerade ne peux bist, être jamais distrait quand on prêche ou quand on prie ou quand on adore Dieu. du könntest niemals abgelenkt sein, wenn man betet oder den Herrn Jamais, anbetet. jamais. Könntest du nicht. Comment l'église peut être basée dans la prophétie seulement? Wie kann eine Gemeinde nur durch Prophezeiung leben?
La prophétie Die Prophezeiung vient de la parole. kommt aus dem Il Wort. faut rechercher la source et non ce qui vient de quelque chose. Du musst die Quelle suchen und nicht das, was rauskam. La parole Das Wort en elle-même in est ihm la selbst. prophétie. Das Wort ist Je die n'ai pas besoin Prophezeiung. d'un prophète Ich brauche keinen pour Propheten, qu'il me dise qui je suis. damit er mir sagt, wer ich Si bin. Jésus-Christ est déjà dans ma Wenn vie, Jesus schon in meinem je n'ai Leben pas ist, besoin de quelqu'un qui brauche parle de ich ma niemanden, vie. der in mein Leben Si spricht. Jésus-Christ est Wenn déjà Jesus dans schon ma in vie. mir ist. Alléluia. Amen. Et chaque chose dans le Nouveau Testament Und- que les prophètes peuvent prophétiser pour toi, Alles im Neuen Testament, was ein Prophet dir prophezeien ils kann, viennent seulement confirmer ce que tu connaissais. es ist Aïe. nur eine Bestätigung von dem, was du schon wissen solltest. La parole dit ceci. Die Bibel sagt, Jean 1. Johannes 1, Tout au commencement était la am parole. Anfang war das Wort. En fait, au commencement, pourquoi Jean dit au commencement était la parole? Warum sagt Johannes, am Anfang war das Wort? Pour te dire, Um dir zu en sagen, lui, en Jean, il avait aussi la prophétie. in Johannes war auch die Mais Prophezeiung. il a reconnu quelque chose. Aber er hat etwas Il a erkannt. dit, cet homme Jésus, Er hat gesagt, dieser Mann avant qu'il Jesus, fait des miracles tout, bevor er diese Wunder il getan faisait hat, sortir la hat parole. er erstmal gesprochen, Mais das avant que la Wort. parole Und sorte, bevor das Wort rauskam, il priait. hat er gebetet. Amen. La prière Das Gebet fait descendre le royaume des cieux sur terre. bringt das Königreich Gottes La auf die Erde. prière Das Gebet te donne l'autorité gibt dir Autorität, pour marcher le jour après. um den nächsten Tag zu La handeln. prière Das Gebet te donne tout ce que tu as besoin comme arme spirituelle Gibt dir- pour combattre dans ta situation. gibt dir alle geistlichen Waffen, die du brauchst, um in deiner Situation zu kämpfen. C'est la prière. Das ist das La Gebet. prière change. Das Gebet La verändert. prière enlève quelque chose. Das Gebet nimmt etwas Et weg. maintenant, quand tu es dans la Und prière, wenn du im Gebet la bist, parole prend place. nimmt das Wort Et quand Platz. la parole prend Wenn das place, Wort Platz la nimmt, prophétie commence à parler. fängt die Prophezeiung an Mais zu pour sprechen. que la prophétie parle, Aber damit die tu Prophezeiung as besoin spricht, de la foi. brauchst du Glauben. Maintenant, sans la foi, Ohne den Glauben. la foi est partagée en deux. Also, der Glaube ist in zwei Sachen aufgeteilt. Première chose de la foi, c'est quoi? Das erste C'est la parole. ist das Wort. La parole, Das Wort, c'est lorsque tu dois baser ta foi. da sollst du dein Glauben Et basieren. deuxièmement, Und zweitens, on a dit que le Saint-Esprit a le don de la... parmi les dons que le Saint-Esprit donne, il y a le don de la foi. die Bibel sagt, unter den Gaben des Heiligen Geistes ist auch die Glaubensgabe. Vous savez, ce don-là Wisst ihr, diese Gabe vient direct de Dieu. kommt direkt Ça von veut dire quand Gott. quelque chose se Das passe, heißt, wenn etwas c'est passiert, Dieu qui a... C'est même pas toi, c'est Dieu qui a parlé. dann spricht Gott, nicht mal Et du. comme Dieu a parlé, Aber weil Gott gesprochen ta hat, prière est efficace. ist dein Gebet von Kraft, Ta prière est kraftvoll. efficace. So ist dein Gebet Moi, je effektiv. vous demande une question. Ich möchte euch eine Frage Pourquoi vous ne stellen. posez pas des questions? Warum stellt ihr euch keine J'ai prié Fragen? pour ça, mais j'ai pas vu de Ich habe für solution. das gebetet, keine J'ai Antwort. prié pour ça, j'ai pas vu de Ich habe für solution. das gebetet, keine Antwort. Aidez-moi un peu. Il y a une femme, il y a une vieille femme qui demandait quelque chose. Luc 18. In Lukas 18 ist eine Luc alte 18, Frau, de 1 à die 8. etwas erbeten hat. Il y a une 1 bis femme 8. qui demandait quelque chose. Da war eine Frau, die etwas gebeten Cette hat. femme, Diese Frau, regardez bien ce que la Bible dit. hört zu, was die Bibel sagt. Luc 18. Lukas 18, Cette femme demandait quelque chose. die Frau hat etwas gefragt. Luc 18 de 1 à 8. Lukas 18, 1 bis 8. Jésus est en train de parler une parabole. Il adressait une parabole. Jesus hat im Gleichnis gesprochen. Il dit, verset 2, Er sagt in Vers il y avait 2, dans une ville un juge, pardon, es war ein Richter in einer Stadt, qui ne craignait point Dieu, der Gott nicht fürchtete qui n'avait d'égard pour personne. und sich vor keinem Menschen scheute. Il avait aussi dans cette ville une veuve Es war aber eine Witwe in jener Stadt, qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie, de ma partie adversaire. die kam und zu ihm Advers, sprach, pardon. schaffe mir Recht gegenüber meinem Widersacher. Cette femme venait à chaque fois Diese Frau kam immer wieder. à dire, parmi ce juge-là, le juge-là, il craignait pas Dieu. Sie kam immer wieder zu diesem Richter und dieser Richter fürchtete Et Gott Jésus nicht. est en train de comparer la prière Und ici. Jesus hat jetzt nochmal ein Gleiches Il dit, gemacht zum cette femme venait Gebet. à chaque fois. Das heißt, diese Frau kam immer Elle demandait. und sie Vraiment, elle fragte, demandait. sie fragte, Elle dit, Seigneur, Sie sagt- elle dit, juge, sie sagt, Richter, s'il te plaît, bitte, viens, hilf mir combat pour moi und kämpfe contre mich mes adversaires. gegen meinen Cet Widersacher. homme ne craignait pas Dieu. Dieser Mann aber Mais hatte keine Gottesfurcht. tellement que cette femme a assisté à chaque fois. Aber weil diese Frau immer wieder zu ihm gekommen Elle ist, n'a gefragt pas hat, arrêté. sie hat nicht aufgehört À zu fragen. chaque fois, elle demandait. Jedes Mal hat sie diesen Richter gefragt. Même ces mauvais juges, Auch dieser schlechte à la Richter. fin, Am Ende elle dit,
sagt sie. Il dit lui-même, Sagt der je veux Richter, simplement l'aider. ich muss dir einfach Que helfen. ça se fait seulement. Das soll einfach geschehen, was du fragst. Vous comprenez? Versteht ihr? Et maintenant ton Dieu, Aber du, dein ton Dieu Gott, qui te connaît, dein Gott, der dich ton kennt, Dieu qui te connaît, dein Gott, der dich ton Dieu kennt, qui est ton Père. der dein Vater Tu ist. crois que ta situation tu as oublié? Denkst du, dass er deine Situation vergessen kann? Il est là. Er ist da. Il est là. Er ist C'est da. pour cela on va rentrer dans la prière. Deswegen, wenn wir ins Gebet gehen, Il est là. er ist da. Il t'a pas oublié. Er hat dich nicht Si vergessen. déjà un homme comme ça qui ne croit pas en Dieu n'oublie, fait un faveur à cette femme, notre Dieu te fera cette faveur là aujourd'hui. Wenn schon jemand, der Gott nicht kennt, dieser Frau Gnade tun konnte, der Herr, der dich kennt, wird dir Gnade tun. Il fera de toi Er wird aus la dir personne eine que Person tu as machen, jamais vue. die du noch nie gesehen hast. Sois dans sa présence, Sei in seiner sois Gegenwart. dans la prière. Sei im Gebet. La prière Das Gebet est une force. ist eine Kraft. La prière, Das Gebet c'est la seule chose qui peut localiser l'homme avec Dieu dans une place. Ist das Einzige, was Gott und den Menschen an einen La Ort bringt. prière, Das c'est le Gebet seul, das Einzige. la seule chose. Die einzige Sache. Et la foi, und der Glaube c'est la seule chose sind die einzigen qui Dinge, peut ramener Dieu là où ce que tu es. die Gott nochmal dahin bringen, wo du C'est la bist. seule chose Das Einzige, qui ramène Dieu partout où ce que tu es. was Gott überall hinbringt, wo C'est du pour bist. cela les amis de Daniel, Deswegen die Freunde von même quand Daniel, ils étaient dans le feu, als sie im ils n'ont Feuerofen pas eu waren, peur. sie haben keine Parce Angst que la gehabt, prière Denn das Gebet a appelé Dieu Gott de gerufen leur souffrance. in ihrem Ils Leid. n'ont pas eu peur. Sie haben keine Angst gehabt. Jean, je parle de Paul et Silas, Paulus und Silas en hatten prison. keine Ils Angst n'ont im pas eu Gefängnis. peur. Sie hatten keine En Angst prison, im ils ont Gefängnis. glorifié Sie haben Dieu. Gott gelobt. Ils ont prié. Sie haben gebetet. Leur prière Und deren Gebet a ouvert le prison. hat alle Sans Gefängnistüren qu'un geöffnet. soldat ouvre cette Ohne dass prison. jemand einen Schlüssel La benutzt. prison s'est ouverte seule. Dieses Tor hat sich selber geöffnet. C'est la Das ist prière. das Gebet. La prière. Das Gebet. Même Paul dit, Paulus sagt, priez pour les uns et les autres. betet füreinander. Parce que c'est la prière Denn qui das change. Gebet verändert. C'est la prière. Das Gebet. C'est la prière. Das Gebet. Oh mon Dieu, c'est la prière. Das Gebet. Écoutez ceci, on continue notre texte, on revient à Matthieu. Wir gehen zurück in Matthäus On revient à Matthieu s'il vous plaît. Et puis on finit là. On va prier. und da werden wir auch aufhören und beten. On va prier. Matthieu, on revient à Matthieu 13. Matthieu chapitre 21 verset 13. Matthäus 21, Vers 13. Il leur dit, il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Er sprach zu ihnen, steht geschrieben, mein Haus soll ein Bethaus genannt werden. Ein Gebetshaus. Alléluia. On continue. Wir gehen weiter. Il dit, et vous, mais vous, pardon, Er sagt, ihr aber vous n'en faites une caverne de voleurs. habt eine Räuberhöhle daraus gemacht. Verset 14. 14. Après qu'il a dit ça, Nachdem er das gesagt il hat, les a chassés. hat er sie rausgetrieben, die Dis à Menschen. ton voisin, Er sagt zu deinem, quand tu vois les gens qui dérangent ta vie de prière, sag zu deinen Nachbarn, wenn du Menschen siehst, die dein Gebetsleben dis-lui beeinträchtigen, ceci, sag ihnen das. je te chasse. Ich vertreibe dich. Il faut les chasser. Vertreibe diese Ne laisse Menschen. pas les gens Lass diese qui Menschen viennent nicht bloquer ta vie de prière. dein Gebetsleben blockieren. Ne les laisse pas. Lass sie nicht. Tu les sors. Du Si vertreibst tu vois sie. quelqu'un veut bloquer ta vie de prière, Wenn du siehst, jemand will dein Gebetsleben c'est des blockieren, voleurs. das sind C'est des Diebe, vendeurs de pigeons das sind qui viennent à Taubenverkäufer, l'église, die in die Gemeinde kommen, faisant comme des chrétiens, so tun, als ob sie Christ comme des wären, pasteurs ou prophètes. so tun, als ob sie Ou Pastoren, apôtres Propheten ou sind, quoi? oder Apostel oder was Non, non, auch c'est immer. des voleurs. Nein, das sind Quand tu Diebe. sais qu'il y a des voleurs comme ça, Wenn du weißt, dass irgendwo Diebe dans sind, la maison de Dieu, im Haus Gottes, à Bethel, in il Bethel, faut les chasser. musst du sie Il vertreiben. faut les chasser. Musst du sie Vous savez vertreiben. pourquoi? Wisst ihr Si warum? tu ne les chasses pas, Wenn du sie nicht vertreibst, écoutez verset 14 dit, hört in Vers 14. des aveugles et des boiteux s'approchèrent de eux dans le temple. Aïe, Und aïe, es kamen Blinde und Lahme in dem Tempel. Ils Im s'approchèrent Tempel. de lui dans le temple. Sie kamen zu ihm im Tempel. Quand il y avait les voleurs, Als die Diebe da waren, il n'y a pas eu de malades qui sont venus. kamen keine Blinden. Keine L'église qui fait de vendre au lieu d'être dans la prière. L'église au lieu de prier, ils font que vendre. Cette église-là ne peut jamais vivre le miracle de Dieu. Eine Jamais. Gemeinde, die statt zu beten immer nur Dinge verkaufen, können niemals die Kraft Gottes erleben. Comment ta famille peut changer Wie kann denn deine Familie sich quand tu es verändern, dans une église de voleurs wenn du in eine Gemeinde voller Diebe et bist que toi-même tu deviens aussi und voleur dass du selber auch ein Dieb wirst et vendeur de pigeons? und Taubenverkäufer? Si vous savez qui vous êtes. Wenn ihr wüsstet, wer ihr seid. Parfois même si tu travailles, je ne sais pas où là, tu vas dire non, moi j'ai plus de valeur lorsque je suis. Auch so, Non, wo du c'est pas ma arbeitest, wirst place. du dir sagen, C'est pas ma nein, place. ich habe mehr Wert, weil ich bin, also das ist nicht mein Ort hier. C'est pas ma Das ist place. nicht mein Ort. Vous savez, la prière a donné des mariages.
Das Gebet hat Ehen gegeben. La prière a donné des enfants. Das Gebet hat Kinder gegeben. La prière Das a Gebet donné cette église que vous voyez. hat diese Gemeinde gegeben, die C'est ihr la seht. prière. Das Gebet. Chacun de vous qui s'assit là, c'est la Jeder von prière. euch, der hier sitzt, das ist durch das C'est la Gebet. prière Durch das qui Gebet, vous a mis ici was euch hierhin pour geführt écouter hat, la bonne nouvelle. um die gute Botschaft zu C'est la hören. prière. Es ist nur durch das Gebet. Quand vous priez, les aveugles viennent. Wenn ihr betet, die Blinde Et la kommen. Bible dit, il est guéri. Und die Bibel sagt, dass Jesus sie geheilt hat. Hein? Chasser les voleurs, Er hat die Diebe rausgeschmissen les malades viennent. und die Kranken kamen il est guéri. rein. Und er hat sie geheilt. Ah non, frères et sœurs, Geschwister, Dieu est en train de guérir quelqu'un. Gott heilt jetzt jemanden. Il est en train de guérir quelqu'un. Er heilt gerade Ta jemanden. maison est comme le temple. Dein Haus ist wie Parce der que Tempel. 1 Corinthiens 3, verset 16 dit, Denn 1. Korinther 3, 16 sagt, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du wisst ihr Saint-Esprit? nicht, dass euer Körper der Tempel des Heiligen Geistes Ici, ist? on a chassé les voleurs. Chassez aussi les voleurs dans votre vie. Hier haben wir in der Bibel gesehen, dass die Diebe rausgeschmissen wurden. savez, Schmeiß les auch voleurs. du die Diebe raus aus deinem Leben. Un voleur, automatiquement, c'est un menteur. Ein Dieb ist auch gleichzeitig ein Lügner. Il vient gentil dans ta maison. Er kommt sehr nett in dein Or Haus, qu'il vient voler. aber er kommt, um zu klauen. Toi, tu priais beaucoup. Du hast viel Tu as eu gebetet. une copine là qui te ramène des bêtises. Du hast aber eine Freundin da neben dir, die dir Ein nur Copain. Unsinn bringt. Oder ein Ton Freund. copain qui vient, Ein Freund, der qui immer te kommt. ramène des embrouillements dans ta vie de Der dir prière. immer nur Unsinn bringt in dein ein Gebet. voleur. Das ist ein Dieb. C'est un voleur. Ein Dieb. Il faut le chasser. Du musst ihn vertreiben. Sinon, tu ne peux jamais avoir ce que tu pensais avoir. Sonst kannst du niemals das empfangen, was du Des mauvais wolltest. compagnons, je m'arrête là. Des mauvais compagnons Denn ein falsches Umfeld sont très dangereux. ist sehr gefährlich. Très dangereux, frères et Sehr sœurs. gefährlich. D'autres ont perdu leur mariage à cause de ça. Manche haben deswegen deren Ehe verloren. Comme j'ai dit jeudi, il y Wie avait ich une Donnerstag femme gesagt qui hatte. parlait avec son mari, son ex au téléphone. Da war eine Frau, die mit ihrem Ex gechattet hat, Elle, qu'elle est mariée. die verheiratet ist. Tu vas dire oui, mais il y a aussi Du des sagst, amis. ja, nee, aber es gibt Non, ja Leute... pasteur n'aime pas ça. Nein, der Pasteur n'aime Pastor pas ça. mag sowas nicht. Il y a un temps, il aura une crise dans ton mariage. Il aura la crise. Il y a une crise qui va rentrer dans ton mariage. Parce que dans chaque mariage, il y a des crises. Donc si quelqu'un te dit qu'il n'y a pas de crise dans leur mariage, c'est un menteur. In jeder Ehe gibt es auch Krisenzeiten. Wenn dir jemand das Gegenteil sagt, dann lügt er. Vous savez pourquoi il y a des crises? Wisst ihr warum? Encore pour mieux se connaître. Die Krisen passieren, damit man sich noch besser kennenlernt. Que les petits mensonges partent et que la Dass diese vérité kleinen vient. Lügen, die da regieren, weggehen und dass man wieder zusammenkommt. Vous comprenez ça? Versteht ihr? C'est ce que Dieu fait. Das macht Gott. C'est ce que Dieu fait. Das macht Gott. Alléluia. Amen. Alors il faut faire attention. Cette femme-là parlait, elle écrivait, et puis un jour, elle commençait à écrire ses problèmes privés à son ex. Und diese Frau, die verheiratet war, hat immer wieder mit ihrem Ex geschrieben und hat dem irgendwann auch die Probleme erzählt, die zu Hause waren. Et l'ex lisait tout. Und dieser Ex hat alles gelesen. Allez, après, comme d'habitude, à la fin, vous allez tomber dans vos histoires d'amour avant. Und danach natürlich denkt man an die alten Zeiten. Ah, An tu die sais alte Liebe. encore. Weißt Ah du oui, noch? Weißt c'était du pas noch? mal. Femme mariée. Eine verheiratete Frau. Tu sais encore. Oui, Weißt oui, du oui. noch? Weißt du noch? Ça continue et puis après, tu commences à voir, tu vois ces sentiments anciens là. Das geht weiter und dann denkst du an deine alte Liebe. Dieu a dit à Moïse, Gott les sagte Égyptiens zu que tu Mose, vois, tu ne vois plus le voir. Mais toi, diese ton Égyptien, Ägypter. tu l'as remis dans ta maison. Diese Ägypter, die du siehst, wirst du nie wiedersehen, aber du hast die Ägypter wieder eingeladen in Et il y a dein un Leben. problème. Das ist ein Problem. Un jour, elle se lavait, Eines Tages hat sie elle a oublié geduscht, son téléphone. sie hat ihr Handy da Ça a vergessen sonné. und das hat geklingelt. Elle est vite sortie. Und sie ist schnell Elle a rausgegangen. pris. Sie hat das genommen, Je ne sais pas ce qu'elle avait écrit, je ne me rappelle plus de l'histoire Ich weiß encore. nicht, was sie Elle avait genau écrit quelque chose, geschrieben elle a hat. remis. sie hat das da hingelegt. Elle est repartie pour finir de se laver. Wieder gegangen und hat sich zu Ende geduscht Et il y a le gars qui appelle und dieser Typ hat sur angerufen Messenger. auf Messenger Elle écrit des choses. Il écrit, pardon. und er schreibt Et und l'homme er schrieb. revient. L'homme revient. Und ihr Ehemann kam jetzt Et quand ça sonnait, und da das Handy il geklingelt s'est dit, hat, mais, dachte der sich auch, mais elle aussi vraiment. die auch. Il regardait le foot. Er war Fußball am Schauen. Un match très important pour lui. Ein sehr wichtiges Spiel für ihn. Mais il a dit, je me mets debout pour prendre ce téléphone, ça me dérange. Aber er sagte, ich stehe einfach auf, weil En dieses Handy prenant nervt le mich. téléphone de sa femme, Und als er das Handy genommen hat Il von voit seiner cet Frau, homme-là. hat er diesen Mann gesehen. alors il vérifie. Und da hat er Et il voit angefangen zu combien de schauen. temps ils ont parlé. Und er Ça hat fait gesehen, wie lange die longtemps. schon geschrieben haben, sehr lange. Il y a des cœurs, il y a des choses qui sont passées là-bas. Herzen und Sachen sind da passiert. Vous savez que cette femme a perdu
le mariage. Und so hat diese Frau ihre Ehe verloren. L'homme l'a chassée de sa maison. Der Ehemann hat sie C'est une histoire vertrieben. vraie à Kinshasa qui s'est passée. Das ist eine wahre Geschichte, die in Kongo L'homme a passiert ist. chassé la femme. Der Mann hat seine Frau rausgeschmissen. Faites attention avec qui vous parlez. Passt auf, mit wem ihr redet. Faites attention avec qui vous avez dans Passt votre auf, maison. mit wem ihr Kontakt habt in euren Häusern. Votre relation est importante même pour Dieu. Eure Beziehungen sind wichtig, auch für Gott. C'est important. Das ist wichtig. Laissez Dieu prendre place. Lasst Gott Platz nehmen. Laissez Dieu prendre place dans Lass votre Gott vie. Platz nehmen in eurem Laissez Leben. Dieu prendre Lass place. Gott Platz nehmen. Mettez la prière dans votre foyer. Nimm wirklich das Gebet mit Mets in la dein prière dans Haus. votre maison. Setze das Gebet in dein Et Haus. Dieu va vous donner ce que vous avez besoin. Und der Herr wird euch geben, was ihr braucht. Dieu veut rentrer légalement en toi. Gott möchte legalerweise in dir Platz Pour nehmen. cela, tu dois l'accepter comme Seigneur et Sauveur. Deswegen musst du ihn als Herr und Retter Il vient annehmen, légalement dans ta vie. dass er legalerweise in dein Leben kommt. Il est toujours légal, Er notre ist Dieu. immer legalerweise. Satan, le Aber der maître Teufel. des illégal. Der ist illegal, immer. Vous comprenez? Un bandit, Er ist voleur, on ein l'appelle. Bandit und ein Dieb. Jean 10, 10 dit, il l'appelle voleur. Johannes 10,10 nennt den Teufel einen Dieb. À Jean 10, on dit voleur. Ein Dieb. Faites attention. Passt auf. Faites attention. Passt wirklich Que auf. Dieu bénisse sa parole Der Herr segne et que sein la Wort. prière soit avec nous. Und Nous das allons ist- prier maintenant. Nous mettons debout, on va prier. Wir stehen auf, wir werden Halleluja. beten. Que Dieu soit glorifié. Der Herr sei verherrlicht. Que Dieu soit Der glorifié. Herr sei verherrlicht. On va prier. Wir werden beten. On va prier. Wir werden beten. On a exactement 20 minutes. Wir haben 20 Minuten. On va prier. Prends ton temps, s'il te plaît, frère. et Nimm sœur. wirklich deine Zeit. La prière Das Gebet est une force. ist eine Kraft, Ça peut changer tout. die alles verändern kann. Parfois, tu te demandes, tu dis, oui, mais le pasteur là, il parle bien. Hein? Manchmal denkst du, ja, dieser Pastor redet gut. Peut-être lui, dans sa vie, ça marche. Vielleicht funktioniert in seinem Leben Non, alles. j'étais comme vous. Nein, ich war genau wie ihr. J'étais comme vous. Ich war genau wie ihr. J'étais comme vous. Ich war wie Je ihr. connaissais rien de Dieu. Ich wusste gar nichts von Gott. Mais j'avais quelque chose Aber ich hatte etwas, qui a transformé complètement ma vie. was mein Leben transformiert Je hat. l'ai fait confiance. Ich habe ihm vertraut. J'ai fait confiance à Dieu. Ich habe Gott vertraut. Je l'ai donné ma vie. Ich habe ihm mein Leben Et gegeben. les affaires ont changé. Und die Dinge haben sich Ça ne change verändert. pas quand tu mets ta tête. Es verändert sich nicht, wenn du deinen Kopf mit Dans reintust. l'affaire de Dieu, il faut laisser l'esprit agir. Aber wenn es um Gott geht, musst du den La Geist prière agieren va te lassen. transformer. Und das Gebet wird alles Je crois verändern. ce que je dis, même la sœur Nathalie, elle est là, elle le sait. Die Schwester Nathalie, die hier ist, sie weiß, wovon ich rede. Cette église vit par rapport à la prière. Diese Gemeinde lebt aufgrund des S'il n'y a pas Gebets. de prière, Wenn il es n'y a pas kein la Gebet prière, gibt, nous tous ici, wir alle hier on est perdus. wären verloren. Alors on va prier. Deswegen werden wir beten. Tu vas fermer tes yeux. Du wirst deine Augen schließen. Notre sœur Marley va nous ramener dans un cantique très prophétique. Wir werden in wirklich ein prophetisches... Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung Penien in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segnet euch, segnet euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin.